Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Bersama lagi dengan Cikgu Rizwan bagi subjek pendidikan kesehatan tahun 4. Untuk pembelajaran kita pada hari ini yaitu unit 11 sayangi diri. Masih lagi seperti yang kita telah belajar dalam kelas kita. Oke, murid-murid boleh juga buka buku teks muka surat 82. Sambil cikgu terangkan, sambil kamu tengok muka surat 82 ya. Yaitu bagian C, usah biarkan, mari selesaikan. Jangan biarkan, kita selesaikan. Jadi tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah konflik dan stres. Konflik dan stres, yes. Konflik dan stres. Murid-murid di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat mengetahui maksud dan jenis konflik dan stres. Yang pertama sekali kita akan belajar pada pagi yang cerah ini ialah apa itu konflik dan bagaimana boleh terjadinya konflik. Sedia? Jom kita mula. Pertama sekali, konflik itu ia adalah keadaan rasa tidak puas hati. Kita tidak puas hati, macam kita tidak puas hati dengan kita punya kawan. Aku nak puas hati lah dengan dia pasal dia cantik. Contoh, itu contoh saja ya. Yang kedua, keinginan tidak dapat dipenuhi. Keinginan tidak dapat dipenuhi. Maksudnya apa yang kita mahu tidak dapat dipenuhi. Itu boleh terjadi konflik. Yang ketiga, perselisihan faham. Perselisihan faham ini antara kita dengan rakan, kita dengan ibu bapa. Banyak faktor yang boleh mengakibatkan perselisihan faham ya. Daripada perselisihan faham itu akan ada bertentangan pendapat antara rakan. Ini juga salah satunya. Bila kita bertentangan pendapat dengan kawan kita, selalunya kita akan bertengkar lah. Bukanlah bertengkar, bergaduh, tidak. Cuma suara akan jadi kuat. Oi, mana aku tidak setuju. Contoh, itu contoh saja ya. Oke, kemudian sikap mementingkan diri sendiri. Yang paling utama di sini, apabila kita tidak dapat mengatasi konflik dan berpanjangan, ia boleh mengakibatkan dipanggil stres. Ingat konflik. Jadi sebelum jadi stres akan terjadinya konflik terlebih dahulu. Faham murid-murid? Oke, kita sudah belajar berkenaan dengan konflik. Sekarang kita beralih kepada perkara yang kedua yaitu stres. Apa itu stres? Stres ini ialah keadaan resah, cemas, tegang, dan pikiran terganggu. Selalunya bila kita stres nih kita tengok orang marah. Itu bukan marah, itu ketawa. Marah. Selalunya orang stres nih dia akan cepat marah. Oke, stres nih kalau kita tidak dapat kawal ataupun urus dengan sempurna, dia akan memberikan kesan kepada kesehatan, terutamanya kita punya mental, physical dan sosial. Daripada stres ini daripada stres lah yang mengakibatkan terjadinya gila. Jadi murid-murid kita semua kena tahu bagaimana untuk kendalikan apabila kita stres. Stres boleh dibahagikan kepada dua jenis. Jenis yang pertama ialah eustress. Apa itu eustress? Eustress ni adalah stres yang positif. Maksudnya dia boleh membawa kepada kebaikan. Ini contoh. Si Siti dia gagal dalam pemeriksaan. Jadi dia nangis. Macam dalam gambar ni. Nangis dia. Tapi kawannya si Ahmad lulus, dapat A lagi. Jadi Siti pun makin nangis. Bila dia tahu benda ini terjadi dengan dia, bila Siti gagal dalam pemeriksaan, apa yang Siti rasa? Dia akan rasa stres. Jadi bagaimana dia boleh menjadi eustress, stres yang positif?
Oke, jadi bila Siti tengok si Ahmad nih dapat E, Siti pun berazam dalam diri, aku akan belajar bersungguh-sungguh. Mulalah Siti membuka buku. Siti tidak ada rambut, sini Siti ada rambut. Mula Siti membuka buku, belajarlah Siti bersungguh-sungguh. Kemudian apabila kita sudah belajar bersungguh-sungguh, Siti mendapat kejayaan, memperolehi kejayaan. Yeay! Itu dipanggil eustress. Di mana stres yang positif. Dia boleh mendorong kita untuk menjadi lebih baik daripada sebelum ini. Itu eustress ya. Stres yang kedua, dia dipanggil distress. Distress ini adalah stres yang negatif, yang buruk-buruk saja. Itu dipanggil distress. Kamu tiba-tiba marah. Kalau kamu marah, kamu berpikir seperti Siti tadi, terus belajar sungguh-sungguh, dapat keputusan cemerlang, itu eustress positif lah. Kalau kamu marah, balik-balik marah, lama-lama jadi gila. Jadi kesimpulannya, jangan selalu stres. Kalau mau stres pun coba untuk alihkan stres itu kepada stres yang positif. Oke, daripada pembelajaran tadi, murid-murid sudah pastinya tahu apa itu maksud stres dan maksud konflik. Dan tugasan murid-murid pada hari ini adalah salin dalam buku latihan pendidikan kesehatan, maksud dan jenis konflik dan stres yang cikgu sudah terangkan sebentar tadi. Itu saja untuk pembelajaran pada hari ini. Semoga murid-murid sentiasa berada dalam keadaan yang sentiasa sehat, bergembira bersama keluarga, dan jangan lupa jaga diri, jaga SOP, yang paling penting jangan lupa berdoa. Assalamualaikum.